sei ko'alia liu kona-ba asuntu importante sira ne'ebé rekolla husi jornalista STL, ne'ebé publika ona iha jornál Suara Timor Lorosa'e ba edisaun kuarta ohin. Ha'u mós hakarak informa ba ita-boot sira katak programa editoriál ba edisaun ohin, editór sira hili tópiku ba Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hadi'a sistema antes hasa'e saláriu. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kle'an liután tanba saida mak hili tópiku ida-ne'e, ohin daudaun iha ona ha'u-nia sorin, editór Zé Kua. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita no mós maluk sira iha uma no fatin ne'ebé de'it maka akompaña STL editoriál iha edisaun ohin. Sin, no bele esplika uitoan ba ita-nia maluk haree-na'in sira, tanba saida maka hili headline ba loron kuarta ohin, maka Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hateten hadi'a sistema antes hasa'e saláriu. Oke, di'ak, editór, edisaun ohin ita sei hamutuk ho notísia importante ne'ebé maka ami hili, hanesan ohin ami host hatete ona katak PM Xanana hadi'a sistema antes hasa'e saláriu. Ita hotu hatene katak sistema hanesan baze ba buat hotu-hotu atu regula sistema ne'ebé maka la'o, nune'e servisu ne'ebé maka ita halo, organograma ne'ebé maka estabelese atu hotu-hotu hakru'uk no kumpre. Tanba ne'e maka durante ne'e ita hotu haree no akompaña katak entidades hotu-hotu iha redor ida-ne'e preokupa ho saláriu mínimu ne'ebé maka estabelese kleur ona husi ita-nia na'in-ulun sira, maibé ida-ne'e sai hanesan fonte sira ne'ebé maka sai preokupasaun ema hotu nian iha redor ida-ne'e. Tanba ne'e maka relasaun ho preokupasaun ita-nia maluk traballadór sira ne'ebé maka servisu iha instituisaun Estadu no mós setór privadu, sira kestiona nafatin kona-ba saláriu mínimu ne'ebé maka daudaun ladún favoravel ba sira atu nune'e sira bele utiliza ba sira-nia nesesidade moris, tanba ita hotu hatene katak sasán nesesidade sa'e maka'as iha merkadu, maibé aplikasaun ba saláriu mínimu ne'ebé kada tinan ho, kada fulan ho 115, ida-ne'e ladún di'ak ba ita-nia traballadór sira ne'ebé maka kada fulan sira simu sira-nia direitu ba saláriu ida-ne'e. Tanba ne'e maka responde husi preokupasaun ida-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão horiseik nia esklarese ba públiku katak antes hadi'a ka hasa'e saláriu mínimu ida-ne'e, tenke hadi'a uluk sistema governasaun. Hanesan ita-boot sira haree no akompaña durante ne'e, sistema iha governasaun dezde uluk kedan até agora sistema ne'e ladún di'ak. Tanba ne'e maka oras ne'e iha nonu governu konstitusionál nia haree katak sistema ne'ebé maka durante ne'e la'o la di'ak, tanba ne'e maka esforsu an husi nonu governu konstitusionál atu hadi'a sistema ne'e, nune'e kuandu sistema di'ak ona maka foin governu iha meius atu hasa'e saláriu mínimu husi buat ne'ebé maka sira planeia ona. Loos duni katak saláriu mínimu iha planu governu iha ona hanoin atu hasa'e, maibé antes hasa'e, hanesan deklarasaun ne'ebé maka ita foti headline edisaun ohin ne'e, sei hadi'a uluk sistema funsionamentu governu nian, nune'e bele haree ba saláriu mínimu ne'ebé maka daudaun sira planu atu hasa'e. Tanba ne'e, maluk sira, ita hein katak ho ukun-na'in sira iha nonu governu konstitusionál ne'ebé maka iha interese maka'as atu tau matan ba povu, ita hotu hatene katak buat barak ne'ebé maka daudaun komesa book an, maibé nakonu ho dezafiu tanba wainhira halo servisu ida-ne'e sempre hetan krítikas, maibé atu hatete de'it katak buat hotu-hotu atu la'o di'ak presiza mós iha krítikas, no tenke iha brani atu dudu setór sira-ne'e ba oin, no tenke simu mós krítikas ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka headline ne'ebé maka ami foti, ida-ne'e nesesáriu tebes ba ita hotu tanba sistema ne'e hanesan matadalan ba servisu governasaun atu nune'e bele regula servisu hotu ne'ebé maka la'o iha rai doben ne'e ba futuru nasaun Timor-Leste. Ida-ne'e maka editoriál ne'ebé maka ohin ami hili iha pájina dahuluk ho headline PM Xanana hadi'a sistema antes sahe saláriu mínimu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka esplikasaun husi maun José Koa kona-ba tanba saida maka hili headline ba pájina oin. Iha pájina oin mós, notísia ne'ebé publika iha ne'e maka Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Helder diskute influénsia globál aumenta husi G7+. Iha ne'ebá rekolla jornalista Emerenciana Pinto, tuir tan mai maka Fundu Mina-Rai trimestral primeiru tinan 2025 tun, rekolla husi jornalista Joanina Belo. Iha pájina oin mós iha ne'ebá publika mós kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu tuir Konstituisaun, rekolla husi jornalista Alberto Menezes, no iha parte seluk, nafatin iha pájina oin, Fretilin intervensaun to'o desloka vítima eviksaun. Tuir tan mai mak papél estudante mak kontribui ba dezenvolvimentu ba inovasaun. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka notísia ne'ebé publika iha pájina oin, pájina primeiru. Ita hakat ba iha pájina segundu nian, polítika no lei no ekonomia. Notísia ne'ebé maka publika iha pájina segundu nian mak Angola ofisialmente loke ona embaixada iha Timor-Leste, rekolla husi jornalista Emerenciana Pinto, i tuir tan mai maka Timor-Leste transmite sinsera felisitasaun ba Repúblika Sosialista Vietnam, ne'e rekolla husi jornalista Alberto Menezes, i tuir tan mai mak Ministériu Justisa husu xefe Inspetór Defensoria Públiku tau aas interese lejítimu, ne'e rekolla husi jornalista Emerenciana Pinto, tuir tan mai maka iha pájina segundu nian, editór sira hili headline maka BCTL simu pedidu harii banku de nosso futuro, la'ós Banku Federál. I tanba ne'e maluk sira atu hatene kle'an liután tanba saida maka editór sira deside hili BCTL simu pedidu harii banku nosso futuro, la'ós Banku Federál ba headline. Husu ba maun José Koa bele esplika ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Di'ak, Banku Federál ne'ebé maka oras daudaun ita-nia governu hakarak atu harii banku ida-ne'e, ida-ne'e ne'e kapás tebes. Tanba ne'e maka ami eskolla headline ida-ne'e atu sintoniza ba audiénsia no públiku kona-ba banku ida-ne'e importante. Hodi nune'e veteranus hotu-hotu ne'ebé maka simu osan veteranus ne'e, sira bele tau iha banku ida-ne'e. Tanba ne'e maka hanesan horiseik tuir lideransa Banku Sentrál Timor-Leste nian esklarese ona ba públiku kona-ba sira simu ona pedidu husi Banku de Nosso atu harii banku. Hakarak preenxe ona rekizitu, depois Tanba ne'e maka iha pedidu ne'e, ne'e hatete katak kuandu banku ida-ne'e ne'e, ne'ebé maka atu harii iha nasaun ida-ne'e husi Banku de Nosso, preenxe ona, ne'ebé preenxe ona rekizitus, ida-ne'e sei hatama ba governu atu nune'e Banku Sentrál Timor-Leste bele simu pedidu ne'e, nune'e bele harii ona banku iha rai doben ida-ne'e, liuliu ba banku veteranus ne'ebé maka durante ne'e ema hotu-hotu hein hela. Sin, ami só hakarak esplika katak ida-ne'e banku, hanesan mesti hatete katak ne'e Banku de Nosso Futuro, la'ós Banku Federál nian. Di'ak, maluk sira, ne'e mak notísia ne'ebé maka publika iha pájina segundu nian. Ita hakat ba iha pájina datoluk nian, sidade no munisípiu. Notísia ne'ebé maka publika iha ne'ebá maka Tribunál julga AE, ne'e rekolla husi jornalista Terezinha de Deus, i notísia headline ba iha pájina 3 nian maka Estadu Baucau la iha blanku imprime, ne'ebé rekolla husi jornalista Tomás Reis. Tanba saida maka atu hili headline ba pájina tolu maka Estadu Baucau la iha blanku imprime, maun doutór bele esplika ba ita-nia maluk haree-na'in sira, atu sira mós bele hatene. Oke, di'ak, ami eskolla títulu headline iha pájina tolu ne'e tanba preokupasaun ne'ebé maka daudaun ne'e Estadu Baucau hasoru maka blanku imprime ba kartaun eleitorál biométriku ne'ebé maka sai hanesan, sira, sai hanesan eleitorál eletróniku ne'ebé maka bele kontrola sidadaun hotu-hotu ne'ebé maka atu partisipa iha eleisaun kada tinan 5, hodi hili nai prezidente no mós membru Parlamentu Nasionál. Maibé daudaun sira preokupa kona-ba blanko imprime ne'e maka komesa la iha ona. Tanba ne'e maka ita espera katak ho informasaun ne'ebé maka públiku ohin ne'e, husi STL Baucau ne'ebé maka preokupa kona-ba blanko imprime maka espera katak governu bele, governu bele haree kestaun ne'e, nune'e tau iha importánsia, nune'e bele rezolve iha tempu badak. Oke, di'ak. Di'ak, maluk sira, ne'e maka notísia ne'ebé publika iha pájina datoluk nian, ita hakat ba iha pájina haat, edukasaun, saúde no umaniora. I notísia ne'ebé mak publika iha pájina haat maka GALA implementa ona planu prioridade haat, rekolla husi jornalista Jacinta Sequeira, no mós profesores tenke submete planu aula, rekolla husi jornalista Jacinta Sequeira, no tuir tan mai maka estudante ISC, Baucau na'in 56 jura ba Bíblia, bandeira nasionál, ne'e rekolla husi jornalista Tomás Reis. Alende ne'e, tuir tan mai maka B6 seidauk simu sensibiliza merenda eskolár, rekolla husi jornalista Jacinta Sequeira. No headline ba iha pájina haat nian maka Ministériu Saúde ho OMS lansa kampaña Semana Nasionál ba Nutrisaun, ne'ebé rekolla husi jornalista Janícia da Costa. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kle'an liután tanba saida maka hili headline pájina haat maka Ministériu Saúde ho OMS lansa kampaña Semana Nasionál ba Nutrisaun. Maun doutór bele esplika ba ita-nia maluk paranense sira, atu nune'e sira bele hatene. Oke, di'ak, ita hotu hatene katak iha rai doben ida-ne'e, problema malnutrisaun sai hanesan preokupasaun povu nian iha rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e maka novidade di'ak ne'ebé maka daudaun husi Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde hahú iha loron horisehik sira hahú lansa kampaña Semana Nasionál ba Nutrisaun. Ida-ne'e atu hatudu ba públiku katak entidades hotu-hotu iha mundiál, inklui nasaun Timor-Leste, liuhusi Ministériu Saúde, sira fó prioridade ba kestaun malnutrisaun ne'ebé maka oras ne'e ema hotu-hotu preokupa, dala ruma ita-nia labarik sira, inklui inan-aman sira ne'ebé maka ladún konsumu ai-han ne'ebé maka nutritivu, tanba ne'e maka ho kampaña semanál ba nutrisaun ne'e espera katak entidades hotu-hotu iha rai doben ida-ne'e bele konsiente ona katak nutrisaun ne'e maka importante atu habuka ita-nia kakutak, ita-nia isin-lolon ne'e, ita bele dezenvolve ita-nia rai doben ida-ne'e ba futuru. Tanba ne'e maka ami fó headline ida-ne'e atu ema hotu-hotu bele konsiente katak nutrisaun, ema hotu-hotu tenke kuidadu nia saúde, nune'e bele konsumu ai-han ne'ebé maka nutritivu, atu nune'e bele hetan saúde di'ak iha rai doben ida-ne'e. Di'ak, maluk sira, ne'e maka esplikasaun husi pájina haat nian. Ita hakat ba pájina lima, kona-ba publisidade, ne'e publisidade ne'ebé maka vamos husi ita-nia kliente sira, biban na'in mós lori tiga STMK, hato'o mós agradese ba kliente sira ne'ebé maka publika ona, sira publisidade ba iha pájina lima nian. Ita kontinua fali ba iha pájina seis, ou pájina neen nian, desportu, notísia ne'ebé publika iha pájina neen maka Celtic nia jogu playoff prontu, pontu tolu ne'ebé kaótiku liu. Depois tuir tan mai mak klasifikasaun Liga Italianu, foin vitória retornu Milan nian, no treinadór Sport Brand, Popescu reforma, i tuir tan mai ba iha pájina hitu nian, pájina kontinuasaun, ida-ne'e, depois iha notísia ne'ebé maka publika iha pájina hitu nian maka oitavu governu estraga mentalidade dezempeñu administrasaun. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak notísia ne'ebé maka iha pájina hitu. Ita hakat fila fali ba iha pájina ualu ou pájina ikus nian, maka publika kona-ba figura, figura ba loron ohin nian maka Marçal Vitória Soares. Nia hateten katak inan nia luta, lori Marce to'o hetan doutoramentu. I tuir tan mai mak naran atividade. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba loron ohin ne'e. Maluk sira, ha'u hakarak informa ba ita-boot sira katak atu hatene kle'an liután kona-ba informasaun, bele asesu ou lee iha Jornál Suara Timor Lorosa'e ba edisaun loron kuarta ohin ne'e. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka rohan programa editoriál ba loron ohin ne'e, husi estúdiu, ha'u Emerenciana Pinto, ho José Coa, no ekipa tomak, hato'o obrigada i loron di'ak.